Ke so na tamata sega ni tiko na, ira na tamata tiko na wai katakata i vale, na cava qo, electric shower. Io. Io. A na hot water, ira maleka, ira sili wai katakata. Ira na au lomani, ira na gone vuli, ira lako tiko, ira sili, so sega ni sili. A na right word kini. Koya au last 2 days, Babu, sa sega ni via sili na wai katakata. Raica, e? Sa sega ni via sili na wai katakata. Sili wai batabata. Sa sili na wai batabata. Dua na turaga sa tukuna vei au, time sa batabata, ko sili wai batabata. Koya sa kila tiko. But when you sega ni sili wai batabata, ko sa na yagomu sa tukuna tiko vei iko ni iko sega ni sili, na? Io. Right word kini. Dina. E, dina iko sili wai katakata. So na tamata tiko na tukuna tiko na cava qo, kurti. Wai katakata, toka na Toka na wai katakata. Wai katakata, sova. Toka na kurti wai katakata, qai sova vei iko, qai sovusovu. Oi, me kama. Se, so na tamata tiko tara tiko na gauna na batabata vaqo. Tara na wai na kuro. Io. Qai lai dabe sara na stove. Dabe sara na dela ni stove. Me vakatakatataki iko, tiko ga katakata na wai, qai rau lai sili. Ia sa levu tiko na batabata, Babu, ko iko me qarauna vinaka, ke, tautauvata kedatou sa 40s, lako tiko yani voleka na 50s, na? Me qarauna vinaka, batabata, so sa batabata qai kitaka gunu ni qona. Oe, qai dabe tale, so na friend na no keitou na neighbor. Kau sa raica tiko ko ratou sa gunu yaqona tiko na porch i tuba, e. Time sa lako mai na cagi mai na korosi. Ko ratou sa dabe tiko tuba, qai dabe tiko, sega ni dabe na ibe, dabe tiko na tiles, re. Are, babe, babe, ratou sa sega ni taubale tale i loma ni vale, qasi sara ga. Na cava qo, na sici sa tarovi. Sicini, sicini. Sicini. Koya qai lako tale ni tuba na 10 o'clock in the night, kau sa raica dua na blue tarpaulin, e. Sa biu tiko na tarpaulin, ko ratou sa biu ira na ibe, sa qai sa dabe tiko. Are, babe, mataqali batabata ga keda me qarauna na gauna curumi keda. Na kaukauwa bone you got. Babe, babe, na veve ga. Right word kina. Na veve ga na sui, ha. Io, veve. Veve. Ko Susana baci, so na baci sui, sa baci tiko kea. Katakata. Ia, okay. Da mataqali draki vaqo. Ia. Roll sobu yani ga vei Susana. Roll sobu yani ga. Right word kina. Io, dina. Kana sui kea. Koya vua na Maikeli, cava tale sa tiko kea maleka? O, lamb neck curry, na? E? Lamb neck curry. Raica, ceka, ceka. Au dau baleta ma noqu situation, public convenience, dau block taka na situation kece. Oi. Na noqu access entry point, e na curu loma ni. Acha koya vata nei. Kau nanuma, ko iko sa vosa vei au nanoa, you going to Nadi today? Oti ga qo ko, me set mada noqu ka kece situation. Tawa mada na waiwai loma ni lori qai gole sobu yani. Chichi. Keitou sa rawa lako vata? Qarauna tiko ko iko sa lako sobu. Nomu boy, nomu boy. O cei? Ko yau. Are, e cava leqataka ko iko? Sega, ko yau leqataka ga mo security, security yani. Baleta ni sa lako tu na bisi. Iko lako via tamani dara. Taimi sa lako sobu, Babu, qarauna tiko nomu speed, na? Io. Speed. Na gauna qo, kerekere men, Maikeli ko na coqa mai na. Ia, me tamata me qarauni vinaka, me draiva vinaka ga. Levu na draiva gone na gauna qo ko sa raica tiko. Io. Io, draiva vinaka, sega ni dua vei race vata kei ko iko. Io. Ana sega ni dua vei, cava qo, veitau, cava qo, vacici vaka na ka dau caka i Votua Levu na vacici. This is the road. Qo sega ni mai na, cava qo na ira dau, vanua dau cici kina ose. Qori. Kerekere, draiva vinaka, ko raica dua na motoka lako mai kele, raica na motoka lako vaqo, laivi koya me lako. Na vosa valagi is consideration. Sega ni constipation. I ke ko constipation. Ke ko constipation, ko iko, you want to rush everywhere, ko iko via vatolo. Ia, constipation. Constipation, io. Ko iko vatolo i ke, vatolo i ke, raica na cina. Constipation. Raica na red light, ko iko takoso ga, that's constipation. Io. Ko iko raica na red light, ko iko stop. Io. Ia, consideration. Right, but, Sa dina. Ke ko iko raica dua na driver e pasitaka na red light, e pasitaka vasivia ko iko, you call the driver constipation driver. Right, but io, dina, dina. Ia na vavua ga na coqa. Dina. Right, but kina, e kerekere vei na cauravou, ira driver tiko varogo tiko, yadra vinaka. Driver vamalua. Na cava qo, na R tiko na nomudou motoka, ia reverse, sini race. Ia na reverse. Reverse, ia. Ko sa rogoca na tale na qori, na? Se bera. Are qo mai dua na vugona, dua na, Mai vei, mai vei? Mai Nito Yasayasa ga. Oi, Nito Yasayasa ga. Levu ga na ka, Nito Yasayasa, Nito Yasayasa. Ia. But before I go, Michael, before I do noqu talanoa ya. Ko sa tiko vua na sere na Roots Strata na neitou band makawa qori. Ia. Na Warriors of Love. Warriors of Love sa tiko. Ei, sa kina. Sa tiko. Ko sa kila na sere tale ga kina. Sega, ia na keu na gauna e backup toka vakalailai. Oi, backup. Ia. Backup vocalist. Vocal. Ia na gauna ya au tu mai, na gauna ya au tu mai Rewaqa. Ia. Oi, susu mai Rewaqa dua na gauna ya. Ia. Ia, ratou Poji, o kila i Poji, o ratou George Fiji Vai. Qori, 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 io. Ia. O cei qori, o Freddy Fesaitu. Freddy Fesaitu. Sini Freddy Engineering. Freddy Engineering me misi. Ei, na ko kai qori. O cei qori, o Fereti. Sega, na lori ni da. Michael, oti ga qo kerekere play mada noqu neitou sere qori, Warrior. Ia, na gauna makawa. Ia, oti ga mai RK. Tabava Rewaqa. Oti ga mai RK sa mai lagasere. Oti ga RK mai la vaqara lagasere tu qei, oti ga public convenience tu. Ko iko susu tale ga mai Rewaqa ko iko? Are, Michael, long time, re. That's like o ta tukuna beng, oti RK mai tiko i Rewaqa vakalailai. Ia. O ratou na boys, na? I start na Roots Strata sa tiko Rewaqa. Sa start na Roots Strata ko ya sa tiko i kea. Oti ga i Warrior of Love na brother Kanaki, ia mataqali kava ya. Tiko dou va roll roll tu ga i muri. Va roll roll tu ga i muri. Va roll roll tu ga. Namaka ena siga ni mataka, veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready? Okay, Babu, qo na nomu sere, Warrior of Love from the Roots Strata. Oti ga mai RKS, mai tu ga Rewaqa, mai va roll roll tu ga i kea. Public convenience.